La jasemet Moran pen Motak Autonomous Council along, la Moran lapen Motak pen akaprek akhei atum ke vote kepidun longlelo pu laso Assam a-cabinet pen laso alamrai ke-en pensi alam ke hur nangcholo mati di. Lasi dak CEM jasemet pen alangli kaningje abang ke lalo, hala ke state pen kaselam a-council along apotsi lake state atum aning hang ateng pen lake alangtum pinchong unlo pusi pu. Lake kelanglo mene. Seta dak ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along alam chethan damlo pulo tangte dak abang ke ajakong thethu muchotlo. Oh, lake ha India a-constitution mate India amahang kethek ahut amatsi ilitum Sixth Schedule ta amahang thek unplotlo. Pulo tangte dak cabinet a-decision pen anparte dak ilitum Autonomous Council a-Sixth Schedule si ajakong kangtang thulo. Lasi CEM kaningje dothulang, dak Karbi Anglong Autonomous Council arlo abang ke komatne komatne hong pen kevang atum akeche kebe atum seta voter list along amen dokoklo tangte thurlonglo ma joklonglo pusi pu. Seta alangli isi alam abang tini buplo, laso District Council a-rules alangli chelang dam pamelo pulo tangte hala dak India citizen lo tangte thurlongpo pu la anvet kalilang. Vote joklonglo te thurlongpo la anvet kalilang. Komat atumsi vote kejoklongji hala ta lamthe donglang ke mate. Lasi hala non kedobom mate aban aron abang ke lake Sixth Schedule along paragraph 2 sub paragraph 6 pusi pulo, angdengpi hini angdengso throk lo, halaso along ketok, halaso aron apensi non la non council kachari ibom halaso aron abang ke selamlo. Seta laso aron ke chokchelo pulo gente lake aban lo. Si non akimi aron selam thu nangpo pu apotsi Guwahati High Court along case pidam choklo PIL 9/2017. Halaso PIL haidet pen Guwahati High Court pen lamrai kipi ke lahelo. Karbi Anglong Autonomous Council atum chiklo jonthom angbong pen aron akimi selam nangpo pulo. Council atum chethak unthulo, chiklo jonthom ke un-e, chiklo jonthrok nangji pulo. Chiklo jonthrok ta apor pidetlo. Chiklo jonthrok pidet pen non ke jo chiklo jonthrok kali, non ningkan throk asosilo. Konatlo aron ke ante lake. Lasi hala aban aron alam phurlemdet abang ke klem nangnelo CEM ke haita. Hala aban aron abang ke kechokche kelele do pu apotsi akimi selam non pu kepulo gente. Ante kopisi la aban aron alam non kevan bom nanglang te. Akimi aron selamdet ra laso akimi aron along tok nangpo. Dak ketok nangji abang lahelo inglong aso pen akaprek atum anke. Keche kebe pulo tangte dak Karbi Anglong arlo ningkan 1951 aphrang pen nangkedobom atum kali pulo tangte dak abang ke vote ta joklonglelo lapen election ta thurlonglelo. Ma tangte inglong aso kali atum anke kedo abarim non akimi non joklonglelo. Lapen thur thurlonglelo pu tong tokdet ri ma. La ong be onglo. Lasi netum ke ning hanglo. Seta la-an le un-e pu seta ningkan 1951 aphrang pen dobom atum ansi joklong chotji pule tok un anta, la-an le un anta rat atum akejok van do-i apotlo. Seta non abang ke alanglitum CEM kaningje abang lahelo, alanglitum aron selam-etlo pusi pu. Aron selam-et amat ha Governor arideng chingthanglok pusi pu. CEM alam ode lake. Governor arideng chingthanglok pusi pulo. Lasi non neli CEM aphan karju kangtung, alangliphansi arjupo, alangliphan panong lorsi neli arjupo. Nanglisi puverlo Assam a-cabinet alamsi Governor ta arju nangji pulo. Ante non nanglitum kaselam aron abang Governor arideng chingthanglok pulo tangte nanglitum alam ateng pulo tangte lake Assam a-cabinet si pachingthangloklo. Ante Assam a-cabinet atum Moran pen Motak atum aphan lapu-an aron akimi selam pithek pulo tangte dak Karbi Anglong asor aphan pulo aron akimi abang chekroidun kede kente. Ilitum akachesong ke ha 2016 aningkan penlo kente. Pi apotlo, jo non la ningkan 80 apor non nangli aron na pi apotlo non anta aron laso aron nangtum selam patang-un-edet kente. Assam a-Chief Minister dak Karbi Anglong batai ko-anlo kevang ke. Ningkan isi pen dak batai 10, 15 dak kevang. Lapen nangli jirpolo, nanglitum chelangkinglo. Ante la ilitum akemang alam nangli pi apotlo pakroi-un-edet kente. Nanglitum kethan ateng pulo tangte. Lahelo neli CEM aphan akehai aphan puji pu abang ke, dak Karbi Anglong Autonomous Council along ke keche kebe atum nangjokdun longle, nangthordun longle pu nahok ta ketok ave pu alam ke ningjever inut. Nanglitum aron akimi kaselamji paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen nangtum along jakong dolo. Dak nangtum selamdet ra aron akimi vandet ra nangtum pechokdetnon pusi neli ahin pen puji.